Zweet Bemierkung, dat sinn déi Quoten, déi jo iwwerall hei grouss Begeeschterung ausgeléist hunn. Ech wëll elo net d'Positioun vun der adr iwwer Quote widderhuelen, Dir kennt se, mä ech wëll déi vun der DP vläicht kuerz virliesen. Dat ass an eng Zeitung, wësst Der, op mengem Schreifdësch läit vill, an ech hunn do eng Femme Magazine vum Oktober 2013 leie gehat. Do liesen ech elo, wat eng eminent Kollegin, Är Kollegin aus der Regierung, d'Madame Maggy Nagel, gesot huet. Le DP se prononce contre l'introduction des quotas. En tant que parti libéral, nous sommes d'avis que ce n'est plus que ce n'est pas le sexe, mais plutôt la formation et les qualifications professionnelles d'une personne qui doivent être déterminantes. A wou d'Demokratesch Partei Recht huet, huet se Recht. Also do kënnen mir als adr nëmme Bravo soen. Et ass och eis Positioun. Mee et wonnert eis, datt Dir déi Positioun einfach esou opgitt. Dir hutt déi jorelaang verdeedegt. Ech hunn och elo net héieren, dat der am Stater Schäfferot, wou elo nach ee Mann an ech weess net wivill Damme sëtzen, een Här an ech weess net wivill Dammen, dat der elo do wëllt Quoten aféieren am Stater Gemengerot. Dat ass einfach, déi Quotendiskussioun ass eng onsënneg Diskussioun. Mir sollte kucken, wéi et och am Sënn vum Gesetz ass, dat mer qualifizéiert Leit kréien, wou d'Geschlecht vollkommen egal ass, mee dat mer gutt, déi beschte Leit kréien an déi solle mer huelen. Ob Fra oder Mann ass komplett egal. Ëmsou méi, an ech verstinn all déi Parteien net, déi engersäits eis wëllen erklären an anere Politikberäicher, do wou et se arrangéiert, datt dat Geschlecht nëmmen e soziale Konstrukt ass, datt et iwwerhaapt kee biologescht Geschlecht ausser äusserlech Geschlechtsmerkmaler gëtt, do ass et dann nëmmen e soziaalt Konstrukt. Wa mer awer hei an dëse Beräich kommen, ass et op eemol determinant fir Posten ze kréien. Do ass einfach eng Kontradiktioun, net nëmmen, datt mir déi ganz Quotendebatt als onsënneg fannen an diskriminatoresch géintiwwer deene Fraen, déi sech herno als Quotefra fillen, dacks zu Onrecht, mee virun allem ass et och inkohärent, well déi lénk Parteien eng Kéier d'biologescht Geschlecht relativéieren an et an anere Gesetzer, wann et hinnen da passt, zu engem determinante Critère vun hirer Politik erhiewen. Déi ganz Diskussioun ass komplett onsënneg. Anescht wéi d'DP bleiwe mir awer bei eiser Positioun a mir wäerten och laangfristeg do Recht kréien.